Keila. Eesti, Estonia. Lauluväljak. Singfield. Stage. Open today. Avati täna. Mis see on üldse? 23 mai 2024. Harjumaa. Harju kaunti. Keila elanik on umbes 10800. Ka need, kes ei ole registreeritud. Keila population is 10,800. Ehitasid umbes 19 kuud. To build that place 19 months. Raute jamast on umbes kilomeeter 1,6 kilomeetrit. Et rail station 1 mile about to the nordest umbes loodesse. Ja taga on see hooldushaigla ja polikliinik ja teisele pool, seal pool on see kool. See back is medical center and this other side is school. Ja siis siit ristile pargi täna või mõnda, mis täna siin on. Siis, kus auto läks sealt, see on valdis absoluutne. This is first street is Parky Street, but next is the big one is Hobson Road, Keila City. Meil on need niiksed. Automaatika. Kõige hästi ka. Sõitsa kuni. Võib rahi siis. Automaatik. Ja siis kui täis saab, siis saadab. Wifiga saadab sõnumid täis. If that get filled on Fifi send SMS to the center. Tavalised on ka. Tavaline on ka ja siis tõkke puuga loomulikult. Koera kakka oma ehk siis dog poop. Pet talk station. Ja siis tavaliselt kõvel. Usual. Mechanical. Arvut, lõpetame ära. Video tegi Toomas Argel. Ja ise ka Keila elanik. Videomaker is I, Toomas Argel. Okay.